Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon amapan ni Alice ijay Balayda Carlo. Tamaas yan iti bakat ng agmaymaysa. Naragsak mat ti bakat. Idinadamag ni Ellen dayta. Nasuron. Iti mat ayanda Carlo. Madanaganda. Tanapig sa ti bagyo iti taaw. Nagamakda kadag iti kakadwa na asiman. Iti may sang aldaw, anagsabat da Alice ken Ellen. Adda nadlaw ni Alice. Mas daaw daytoy. Nuapay nga mo ni Ellen, nga da iti sabali a pangilyan ni Carlo. Papagayam, denggen tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dahil ta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasanungad da ditoy? Ay, sana. Ang mga kaing-ingas na laong. Napidot ko dahi tayo ti kalsada. Imbasurak matlaong. Aguray ka man takita ka na imbag? Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bayam daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang kung na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakiguyod Kaya't ko makita na laing. Magitlaang. Ay, Diyos ke. Napanalat ta kinita. Dahil ko naktumat. Kasanuan na alam. Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karga na di nakita. Imbag ta nasabat ka dito'y dalan. Ada ibagak. Ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka dito'y jay, manang. Napanak ngamin iji balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakon kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali a pagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, latingit at tinapasama. Nijak amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan matibasol mo iti napasamak, manang. Siyak ngamin tinang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona. Agpayso ti atap ko. Nga ada na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Asino ka di tinaturad anangala? Kuna ni manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid iti kasjay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamomon ti ka mabalin na. Makapadismaya ti kasjay nga aramidan na nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadagos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano na pasamak day ta? Saan tayo nga amo? Ang abtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya anak ka unag. Mabali na kasta. Ang lipata mo day ta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakit dita into nagbakasyon akton. Nagkalay satan. Adakan ka dahita. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalapad iti plano na mangikalay sa ken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mat atubang ti inana, tanasingpot mat. Ket no babaero ka no ti siman.
Iso nga raw nga ibagbagada si manluloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang? At damot na singpet kan nanak man. Makita. Awan kay panagtalak ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam ko susgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalak ko kan ni Carlo. Sapay kumaa. Nang runa kit adamot itsura na. Mga numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mabalin na mapasamak. Edi damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada nga min ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya, Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilaw. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak kayam na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang yo ti materyales. Padakkalan nyo, ken patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak. Mangkita akon kadag itinalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice. Uwan anak. Nasingpad tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadag itinaduma? Nalaing nga ngagpilyo niya, nanang. Isong agpada kayo anapatag itibiyag ko. Malangarod, umawag ak to manan. Bye! Bye anak. Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaorno, tada isagsagan na Sa bagay, numabayag adi tagbasyon. Mabaybayag mo ti itad bakasyon ta. Makaorno nga to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakariknak itinapod mo nga ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kanpuana. Kasta ti may bagam ita. Ang no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. Do'y sukat ko. Ang mga makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, nana. Ala, agsubli kayong agid na. Tain gumatang iti agas yung. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tain gumatang, nana. Anya ka diti kayak tyo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlang nga makapangaan. Masapul amangan kayo, nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaengan no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Ne, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napanggimatang iti agas.
Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron. Nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kay pa'y laging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito, anak ko. Sana masapul ang mapanpaylaang iti doktor. Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayo nga ro nanang. Humawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. At maangot ko na lang si kakadiday ta Alice. Awan mo't sa bali ang masabat ko. Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumati aglawlaw ko numagnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Inggatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas, kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarot ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid, no talaga anangisit tito lang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag ababa. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, kasla naman ang papanam, anak ko. Agsubliak ije balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rot. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Mala, ingka nga rodon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, una, anak ko. Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa, no agsaksaket. O sige nga ron, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige, ilutuam iti sopas, no awan ganas na amangan. Agoray ka man manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot a nakitam iti basuraan ni. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar-aramid iti saan apod no asarita. Pudno, ti imbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ije dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sa bagay. Sige manang. Mapanak pa ije balay da Nana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka diti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panagasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay na, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asino mat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay may sa kayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aroba, hanggang didak pa imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Mga no di damat amo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ko.
Day takit gapo ka ni Alice. Into naan anay, ti pan naging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Dahit nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dahita iti paggatangan nyo, ha? Wan anak, ang nagaduma dyan lista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapno at dan to pakaangayan ti reception ti kalay sami, ananang. So gumatang kayo, ha? Wan anak ko. Anya pa'y dagitis maruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta yu italawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Rona ti balkot ti parcel nga day ti basuraan da. Anakanagan kani Alice. Nagatak nga rod da ito'y. Katindanon na kani Alice. Kabayatan na. Inmandar ti kinaawan pa nagtalag nila kay Kanor kan ni Carlo. Iti sabali a bangir, plano ni Carlo ngagpatakder iti dakkel a balay. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu italawas a napauluan. Awan makalapad, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan anak, nagadumat dyan listam ejay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno isang to ti pakaangayan ti reception ti kalay sa ananang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawak, matong pala. Agyaman nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, dagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di ah. Nala, wala da kayo mananang. Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistaklaan ah. Ngamsaan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y matagawad. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Wananang, apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla iti tangke ti LPG ti paggapuan ti naangot. Ha, kitaat man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Arayatod na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kita ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, napgas laki di ti rupa kan ulo na no makapuot. Ay nauram pati ti buok ti anak ta. Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayon tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sa batat na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Awan pa'y latipuot na aging gaita.
Sigurado anasin ni ti rupa na. Kanda duma pa sa ti ulo na. Kasimot niya anak na. Anyan tumantan ti tsura na itong maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti itsura na. Nalaad taon. Day ti paglading itak unay. Nakapinpintasan niya anak na. Gamita, napuura ng tirupa na. Anyapay itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisinan to ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglita ito na ijay. Inton may katibenda ti ulo kan rupa na. Ay, nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga roon. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na nudaan ti tangki ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga ron isumot lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangki ti LPG. Ay na, day takisang kay bilin ti anak ko. Maday, tidaan at tangki ti LPG. Saan kaminton nga agusar ti kasta? Agusar kaminto langan iti kayo. Ay, kasayaatan bagkat ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Naaksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta itan ni Alice? Idi na pa anak ija ospital. Saan amatagtagaray? Nabindaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagag anak ko. Kayat mo ka di pa ini Alice nga oray 5 adaan. Oh, apa yang naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Ket, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda duma pa sa ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakid di no siyak ti mauram ti ropa na, ay, Jack Maklon. Nang runa, no awan pa asawak. Sa kay awanak mo itisibay na. Anong bro, ituloy mo ka di pa iti planom, apa nang ikalay sa kenkwana? Anya nga tayo tanti tsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado anapimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Adan namnamak ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidek ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tama. Anya kumatilaban ni Alice kanya. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot, tigas-gasat na pimanin aya. Dayjay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag nagpayso ti balay. Madisgrasya pa'y. Papayakas to'y tinagbanaga. Agiaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado lang, hindi.
Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasa nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huwanan ti maaramidan tayo. Maladingitan nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladingit? Agpaimbag ka, tapos makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo't iti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabut-butang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabut-butang mat kano ti itsura na. Kasi mo't. Di na kano kaya ti sumango. Ni kanunanang na ti makisarita. No adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-rupa nga alien. Ah, sobra ka mo't. Apay nga ilyin pa'y timbaga. Saan kitin? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Day tati imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iti billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunodakkel ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay, impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa'y kit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin ka no ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige, nanang. Inkay amuan numano ti babayadan tayo. Adda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Naggapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamit nga awan kwarta ti nagpatulungak. Mas naawak nga rod. Tanabayadan mo tan ti bil tayo. Sino tinangbayan? Kung adamot ani Norma ka no tinangbayad. Ni Norma. San ka di nga imbagam nga isumanin ti gimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknak nga rudan iti bain. Maamiris mo ba't siguro itan? Amadi iti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti ti nagtagibasit ko. Iso nga rod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulaganda. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo? Nagasgasa taklaan ng isong. Ay, kita man lato tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan niya isuda ti agkagasa. Da kami tinaisangrat para ititunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa'y nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siya ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, at akal at tamot dito silid mo. Diyak kaya't nanang. Dito yaklatan kwarto.
Kat amang ngaganti pa ng katawa, ti tao kanyak na makita na. Saan ka nga min nga agpanunot iti kasta? Kad saan mo unay nga ay ayan tabagin? Anya pa ila ti serbi ti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikrik-nam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikrik-nak nanang. Nangrona numalagip ko ni Carlo. Nangrona gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidak anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikrik-nam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ay mo saan pa yung anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na i-deliver tayo, a gasolina? Un, bro. Ay na, sorpresa ang tandag iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Unro, sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo itinasapsapa a bakasyon, tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anyat kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na, tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibakan ka bro. Saan anino? Awagan naktulakid di itininaw. Ay Sikang raw din ati besman ko. Ay, may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak anino. Nagdakkel ti impatakder ni Nana Norma Abalayda. Wan nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan ang balay dito eh. May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaod ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Ay sus, di mo pa'y masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto a para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainap anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan ak iti kasasaan ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amang mangan? Sangit asangit. Kas jay lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay seled na, andingayam. Kastamot ti araramitak. Barang iti panaglabas ti panawain, ket maawat na tinapasamak kan kuana.
Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. Ano apay nga iti ipay rupa ken ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agat gas. Hindi kwan, biglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taadana tangkay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tangkay? Andatan dito'y Manila, bro. Apa yung kasla da birbiro ka? Kita man no dapat dito tisigod agayang ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam day a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsina tapay dito'y, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taag sublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kan tong ha. Isagana kong ti panagkalay sa amin. Wun, bro. Umayak tula tayo ijay balayaw. O sige, namnamak day ta. Adalugan anak sardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawak. Adumat akarton ti ulog ti lalaki iti jeep. Nakatalikod jamay isa. Sino nga taday jay? Timbalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Sika kadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya kayo warat asok risaan. Ay na, si kakit di mat anak. Naglaing ka amang surpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kano nga agsangsangit. Siyak timang punas itilwana nanang. Maibagam kadipay dayta. Inton makitam ti kasasaad na anak. Urain niya pa iti kasasad na. Awan makalapad iti panagayat ko kan kuana, nanang. Ang mga nukas talaang ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tadiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di, ti indagas-dakan ka? Adamot may isa nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na. Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na, timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ang makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ate sumaruno ang mapasama. Manang Rona, anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan. Panay stateside mat at chocolate. Dilata, kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaudyan ang maikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Nung madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara na mangkita? Alice! Rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun, atatang. Makaabungo kayon. Lukatan yun, man niya tilinaon da ita karton. Saan ka di akas ta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram meten ti lubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Intamak ti sarita kadag iti dadakkel ni Alice. Gusto ka di tinangag ko, anak ko. Mapantamakisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya por ati panagkalay sa mi. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makita am ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Anya nga ti maysa iti panagkalay sa mi. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Wen, masapol amaya por ati panagkalay sa mi. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Apay ko mga agbabawi ak nanang.
Ididakda kayo dito eh. Di na kayo binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to yung makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur tsa anak ka anak ko. Mala, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano akman, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti Romuar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor lumabalain. Apay kumaasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Pagyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak marok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Pagyaman kami manen. Anak, lukatamtir idaw ti kwarto. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang. Masiguradong akabot ang nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran ang rupam. Naaramit mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Kat awan makalapad iti dayta a panagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, kat itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamang nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Taapay ka no. Anya ti panggap day a Carlo ken ni Alice. Bapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa day ng Alice. Wen una yan anagsin aw apa nagayat dayta. Uray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapad ti panagayat itong galmay sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan day ng Alice. Napuuran lang arudun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon ama di ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti madi akapanunutam. Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sang agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ta ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No maikarilaket da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awag mat tinagsapatos sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Dakayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? When tasigaw nga datang tangig ko. Pauray sa anak matabaknag. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Kan, masapul mat nga ikamang kanya po Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga no sana maisublit ti kas iti sigod. Kasta aya, ang
Kung ang mata nangala da iti kudil iti taddo mapasat ti bagina. Wala na. Ket isumatin takop da iti rupa na. Lukas ta. Amagano, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga da takop na nana. Kasta ayabarok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayon mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen benda na akas idinauram. Tinakupan da ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing kano ti doktor, amo na ti aramiden na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Ket ipagnatan ti papeles ta tagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarig, pagserbian ka asi pupuso. Agyaman ak, sweetheart. Ket kasta akmat kan ka. Agawid tayon, tay sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagiti nagnagan, dagiti agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay ang nauram ti rupa. Isungorod ti impaalak, talagpaarami dak iti sampel. Kitaan. Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailan at apetsa. Siganton ati mangilanad iti pitsa, sweetheart. Sige. Ay-ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas anapauluan. Awan, makalapad. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.